Tua di bangarna boru dohot bebere nunga di sobe hamir taman natapak kita. Ada orang sohu pasahat kami. Di hamuna rajanya mangboru nami nak songonya ka pahopu nami. Taringot di holong nalau si pasahaton nami tuhamu. Di parsas kompak. Ya. Jadi pesan kami ini secara khusus dari ale-ale. Jadi supaya kalian camkan momen hari ini, karena kalau versi bahasa Batak pasti kurang paham ya. Jadi si Roy, si bapak si Tupal ya, itu juga si Lajang, terlebih ini tadi si Lulu ya, berdoa kepada Tuhan semoga diberikan rezeki yang kalian minta ya, jangan lelah. Jadi sokoni mah diamu emang baru nami alagus ale-ale deh udah pola baik kami upasa plastik ngotiate nak songoni mah di hoito nunga dibegi honakin si pasingot ni hula-hulam. Jadi dangadong nagabe hai hotat di Bortibio ia sude bata tude bata mah pasahat ngolumi uboto do arsak do lungun ni rohami alai sudina itu de bata mah pasahat songonan ni rok ni hate sudina nasana pasorat ngolumi ape homa tu silang ni Yesus Kristus noek pedi hamu rajanya mangboru nami gabe bapung pasahaton nami mah songon holong ni rohanami opar songon atahatai di sinabudari di nama ngarapot kita taringot ulos nalau si pasahaton nami tu hamu parkel lengon nami hamu mah na mangatur hon nalau si pasahaton nami tolu mas siap bonaniari tolu mas siap bonatulang berarti tu kijang malawan ate gabe bapung raja itu di bangarna boru dohot bebere nak songoni bona tulang pinopar ni tua di bangarna boru na do berena nak songoni manakin na hubuak kami pardue pir asa firma pokki bahul manang pasalongan firma to di bona saluhuna raja ni pamoron nami tuluju-luju nama pan samotan emma tutu nuaik pe songon hatani ulos herbang nahu pasahat kami herbang matanang ni jahoba de bata lau masu dia kapahupu nami on di pudiannya mangboru nami nang jumolo sari matuawan si torok pinopar matong akan nabisuk jala si torok pinopar di anak do di boru naboy panukuan jalan naboy paulayan jala akan nabisuk jala napistar songoni ma tami yang nami pinita ni ulos na upasahat tami to hamuna raja ni pamuron nami si gabi-gabi ma si horas-horas mauliate ma bung anak pon nami ima pinopar ni natinadikon ni damangon tuari na magiton. Jadi songoni baraja nabi molotung hata maulatin na buy tarbaik kami asa bago na marato na tu derobian orat sami na majakon martabagada di habuna kop nami na mangalean. Jadi ope raja nabi neng romah hamil sobat tu hamuna na saluna bona tulak nami nang bona nyari nami songo dia penno sobat nami las maroha munar raja nabi hata na batu mado asa titik mana tino bagolakol
kanya inulit alay posrohan nami di tang yang muna kapung tuhami pergeling muna terlubawi pala tuari na magiut asaboy takas namin dalam magulo muna raja namin Gabi ma dia pinasama tuha mo pong namin muna ni ari muna di patu hawa hamudo soban ni ubam muna marhiti-hite tanggo-tanggo na gudang dohot mual tio na pinasahat muna lau pasob buas nami jala di baik kamu berbunga-bunga tangan nami songon sikat ni ringgit sitio suara na tinoppan ni pamarenta asima rohani amat tadi bata tutu sehingga bema nani ulah di tangan muna sinur ma pinaham muna matutupong tujulan ya asatu sangkar mapori dulu bang masa tua sinur mak kapinahas mangom ma partiga-tiga poras manang pardalan si burma godang mak kadak danak lam tu pepeng nasari matua ma akan matua bangun amat tadi bata asa ebe sitab batua eme sitab batua perlinggoman di Siborong debatado si tua sudema hamuna raja di pamuron nami di parorok matutupong nuaik pe amang guru asa dohonon nami ma songo sikat nam pinasahat muna soban yuhum soban yada nam pinasahat muna kami asa dohonon ma dolok do nomor robean bagot nomor halto horas mahami nama jalo raja ni hula-hula muna tugabe nama di hamuna sikat nile anon yamat tadi bata di hamuna raja nya mengguru nami nama kalian uti masahat nama uliati jalo maupun kami masih patari paran adat tu raja ni pamuron nami naik sipulan nami ma ulaun nami asa tinahu ma mual tio bina itu panguhatan bayan ma si tio los badumu ma tu hasahatan mau liate Pasok komando Sidul. Nah, Sidul. Saya ada matuna sama sohota. Aja pak ma ate. Tersongoni ma amang ka sur-surin kanjeng mahami. Tu pargelengon nami. Beda amang ma musik naubar tu sih. gabi
nasusadia upas hatami songon ulos songon storok rabu anggiat matong tuakari na mangihut amat tadi batama na mangulusi barado to dimuna songon hata ni situ tu modohor matutu habang main na abaroba songgo main tong ni juma tumpen we songoni ulos na tupa tung amat tadi batama na mga pehon pasu-pasuna di hamuna na dua Bege guru nami molo petung roh ilu nami di nama saon di nama habuk ni roha dang terdok las roha di perlau ni opung tupalai namion aleng asongoni harua turpuk doh bagian boy do petupa di betuhani ulau sarima dua di nalapas hidukun ari-ari ni lain nami nasarima duon sidonon nami tu hamu boru doto hela ahaman marsogot tamuna dengan keluarga nama maranggi bakat tomak munon boy hamuna dengan molo pangedoan alai ahapina terjadi songo diturpuk nong namasa di partikianon tunga mata di batama marsogot nama ngaturhon songo dia perjalanan ni keluarga muna asa boy hamudame sonang roh hamuna dangadong akan namasa manang nahape tuakka si pikiran ni rohamuna boy tulus sadar rohamuna nang dihamuak kana marhamarang gitu dohono mahatan is tua balik temu bagabi tu modalon seturun ari muna rogabe etakas dohamuna wida marsi koluluan songoni manyak kamuna satu ujungna satu ari na mangihut takas samu marsi koluluan ajar-ajari hamuna nyon anak muna hela namion anggiat diboto lau mga pion hata nauli hata na denggan do akapabena na denggan maradopot sudia kana amuna marungat tubuh nang tuapungna nong songoni terluboy matu hula-hulana anggiat matong ate bapak nitu palate ngadi boto hora songon dia simatuam di bagab batu di hokop doho selaku helana ami hokop doho selaku boru nami di son artina ikon sangap do benomu hula-hulam denggakko marna tua denggakko mardonga tubuh tuaka nyo sude akaba pauda manggim sude asa dengan songon hatan atas surati mendokot jolos marsisya dosa mahamuna di nama ramaranggi terlembobi di nama tua asa terlian di bata pasu-pasu diam anggodang marsi mona tulang ani lebe tuhamu kapuda lot aka pasu-pasu Jason setabi helada nang pamasuk keluar senon dang boy songoni dah mang nabohabe di bersokot nyo nakaberekon digunan na so mahasotonon hola sokot bersokot tuhamu do mangalu-alu tuhamu do mangalu-alun nang la pamikudi dia paroka muda bur bos rohamu na raja nami atau lu pahapukon omma na tubuh di jolokku tubuh di sono setupal tolu manakal hor hal itu tolu bulan berarti siya bulan kami nak semua tuamu pada udao orang mangurus pahapukon dah ada molo dia holat tabba bilangan do pahapu molo mar kanang tabba di songoni masih dohonok tu helak kuda soang-soang itu baru matubal manguli sa ugo to di kutuhoro mangalu-alu akang neng manguli na mau buhakang so ting dukoko ba manguli humulok kipeng dang buson inang damboy dapat mangusaha kita adik asa tedah buru di raja ya asa tedah buru di raja to lu apa pukul saya buru-buru mangurang mau ke pukul mau nanganok tapi habis songon lima pe lima beno isongoni ma tuhela tu boru songon nak tinggal pasatan do storo rabu asara toro pinopar mamu hela do tu boru ulus na gajang bergagabi gajang bertahoras di hamuna asa saha solu saha matubuktean lungahu pasatami ulus panggabi tuamu hela ku boruku asiru hari tuan saya ditambah lagi hamu akapasu-pasu soni ma jo tu hela do boru suasoni nang tu boruku si lulu dah bere aku boto bere memang nang so medabin na jarum na popot nang so di na matang ari toroha molo siya na tulang mo bere da
ang lo hata ni matu man dokon atau tuwa lak menatu masih goro jonok ni berbuat tua tua nana mau tua boru bere dongamu mai sari matua sahat solu saat kebuktian ngaru masa tami me udus panggabi tuh bere asiro hari Tuhan asali lema di hoang gabi do hahoraso soni majo hata sak kami jadi soni majo wah buru pejan Daraton ruhut ni parhula-hula mami sobba marhula-hula. Neng Roma hami raja nami marabotamu songon pasahaton sobba ni nami. Raja nami nyanong galat si bainon dangtuk alai arung hatan na tutu nama dokon dan sudat burung ina Yesus sakut ke bipalia dan sudat sobba do ubung si bainon nang pe si bainon na susah dia. Alani raja nami pangidua do ele nami mangarade mahamu raja ni ulah nami. Songoni ma dia hamu raja ni par kelengon nami.
Birohon apa dari tikon ima di pejoni Tuhan. Ima lae nama rujungolo na taholongyon om maro tikina. Dan songon indok hadari Tuhan sedang sakap tak ngejadi. Sakap ni Tuhan dok bukan kehendak tak kehendak Tuhan yang jadi. Jadi di bagasan tikon dia mau suhuton secara lumut do kita nama dok sahuta secara sitaonon. Jadi terus oni pesu nami ba arot bahami turut berduka cita di parmodeng nilai nomor sungudon do manang namar sitaonon. Jadi di bagasan ni asima tuturuan Tuhan saya di pergogo itu ang mahamu jadi on hatabaun miroha suang soni hasabaron miroha Matuturo jadi ka donok sesuatu secara kekeluargaan tuberion Gade no. Sote. Gade no. Jadi bagi bere do boru mulai ini hari terhitung ini hari kalian sudah kehilangan bapak ya. Jadi untuk itu Nando sekarang bolo hata nama tua medok horo nando nama tenana kangen gimon ala hor sekangan dimaksud tuh di sini udah kehilangan bapak orang tua kon malo mau beremet di keluarga adik-adik udok ibotom lem ala horo nama ama di tonga-tonga di keluargamu kata semua ini tele jadi di bagasan ini bere masa ngurumutu Tuhan akan napojok na rohong na Tuhan itu na pangapun na sumurong berdoa sama Tuhan di pergogo itu mau memberi beliau hatabaun roha doa sabarun jadi di bagasan ini pe kami dong sahutamu kado dan turut berduka cita manang nomor setahun kepada di Cikion jadi berdoa kalian boleh apa doanya Tuhan kehendakmu yang jadi kami kamu mana satu betian tu tikaras asal eleng meta mangun satu pangkebian tu para horasan Matuturo Raja Nami Raja Neuta. Raja Neuta dang adong sipasaton nami dukon ni hatam ala tu raja di nama muhai manguduti saat orang mangun puli ulau non sian nong marujung damang neta padu pon daktar balos sami Raja Nami saluhurno papa dan raja iro dan dosa huta tadamat tok kita anak ni raja ahok punen namora siboto ada siboto sian akabore ne pasogi tarida do ide pakko basio muraja nami molo so kami sian hazuton makiri pami asa songonani do nama tua iman donon nami ni ari kuluduri sa jokal dua rijal pakirimon nami dang apala do tamunyan ay nunga manuturi amo dalam mengajari pape tongdo pe mengalis sinamat tamu dalam mumangurupi hame sian tuani maraja nami dan utajala amo sikadi naulina dengan nabi natu tamu siro bote mahami raja nami donon nami na sone dari nama tua asa bagot nama hak teman negara di rupian oras mahami raja nami nama jalo pangrupian munai tuga dana ma di raja ni huta nama kalian raja nami merhiti nang roma kami mana batu dengan sautan nami asa mengarade raja dia
raja nami raja ni huta dak sudah tami romar soba tu rajai duk pesi benon nami na sosadia asa totong masih pulang nami sohon hatan nama tua asa rekak bulung ni botik sosok bulung ni palia las marohani raja ni wana sahuta majalo na sahotik sifat opan nami do raja nami na sosadia sahat solu sahat tubutian nunggu sahat hupa sahat nami tu rajai jabar na sosadia itu rajai buat sahat mahita saluk natu panggebean sahat matu parorasan setotong mahita dari rahmat Tuhan. Menungayan sima Tuhan ibu rumuna di partikianon rohami syamilan Ya bere di nauboto hami dong sarimatua nyon lain nami on tulang nami hula-hula nami na berjuang jari narohan nami asa songon nasikat waktu ba inarohan nami teh asa bijalo hami ma godak nami na hubar tisona teh ya yang baru pasat tami mejo songon siluan di tangan nami Tuhan munah bijalo hami asa songon na mangeliat nami non Iya. nak kaning nga konfirmasi tu musik anong kan non songon na mangaduk kami sawati anong angau pangido hami nak laguna ha ya yang baru Tonjong si Tuhan Ibu marga sinaga. Neng mangeliat tami di songon pasahaton sobani uhum nami tu hula-hula nami marga silalahi. Songon pangiduan ni dong tu na sembilan nak kaning bae damang majo di na mangeliat tami son godang ni toga sinaga. Dari yang sudah ina pulung yang susengko sakto balia dan sudah ina uhum yang gos pasahaton na susadia. Tung penungai susadia no pasatami balas maroni baran doto dimuna. Songon hatani tua-tua mesti tua-tua metu nami habang menapori songon mena tonga-tonga ni hunta. Tung penungai songoni siluan nami na saotik. Tung amat dari pertama nama nabai pasu-pasuna. Titi na tinong kalau arauna. Odik susadia
raja ni ula-ula, raja ni tulang no pasat tami songon soba ni nami songon siluan di tangan nami Tuhan muna maropon hulu nami. Ora tilagabi mamuna songon ima nak kami. Tung pasu-pasu muna ima apeo kamu tuhami. Terlumobi ma tuhami pargaleng muna. Ima nang tu boru muna ima helamuna boru nami helamu. Tung anak nami helamuna tu pasu-pasu nema lek kamu na tuhami anggiat jalo hami nongi martongan ija bumma martongan ni alaman non anggiat di Sikoro sirbina itu pinggap pasu. Barita ni sila isabungan dohon markata pobolon. Nabur judo marboru dala kirkir mama sumas. Inang roha umanopahi ulaw nami di nasari metua anggi doli namion. Neng roma hamet tong mama sumasu. Asanggiat masongon nanidon ina sumatuai. Asa pinatikon mahujur dito pinitapian. Tu dia betok kamu raja yang baru nami selalu mengalakka. Tu sima rapotan parsaud. Sama luga mapaluga. Mangulon mama nobi-nobi. Tu dia betok kamu selalu raja yang baru nami mangula. Mengaluluya kapasabotan dingulut ta siapa hari. Totong ma Tuhan dan mangaramoti. Sahat suruh sahat tubutian. Nunga sahat tu parsaud kami. Naung pinasahat munai dohonan nami matong. Asa bagon namar hal temanan niaga tadi rupiah. Horas mahamet tong nama jalo panupaya muna tugad dana mariha muna mengalia. Suruh sahat tubutian nasahat persaulio kami panupaya munai. Sahat mai datu banggabian sahat matu parahorasan setotong mahita di ramot itu. Amang borsi horasak kita. Dia mau pamurun nami. Patu pahamuna bartus ya sabarat kita. Pasatani dalam nama martangyang tutuhata tuhatta matong namanggohi pasu-pasun Hemat itu. asa napuratan otano maranging marsiranggonga badatta petore namangi hutok pada odao to ditay matotong marsigongoma Hemat. saat sur saat tubutian saat taulaon arat sari matua di pernakot ni matani arion saat may tatubang gabian saat matu paraurasan upa saat tami matu rajai pertikian Gabi majalah horas
juhul namar saudara dohot boras pir nang ulus suri-suri naga jang tuhami agian matung song boras pir na binasa muna pirma poki bahul pacalongan pirma tung to dinami lulu juju mang nang pasang pangamuan di hamil tersuman palawanan nami dia muna sebago namar hal tu natutong dia gatan di robian boras mana hami nama jalo martaba-taba ma dia muna sikap so pas ajo parti kenon tu dong atubuku nasian medan ati biharong sidohonon na tuan nami di parmen na dia mang guru Pertua nilai nami nok perjul nang postang hitongani alamanon niat sutu ngalele tutu layon bagus persa itu segala usaha ngaribain alai mawarawa pajuni Tuhan dihamu keluarga silalai tulang nabosok doh di anak kuro pormek saanggia menan di anak kodo di paromekon kita bayi pas pagabeon ngiat nan marwar marparbue asa tuluan narion adi bagi hamu akas tuan natorop sama dia dong menghargai keluarga jadi di kebenar hari asa tiupamu mah nadenggani asa rabu aka pasu-pasu ditonga-tonga ni keluarga ditonga-tonga ni tuanta jadi tu pianok tegalok kami hamu son madenggan-denggan mahamu do aka lemon do aka simbatabon songo dia mah adalah terbaik diskusi mau nang arong-arong gabe orang-orang si begeon songo ni mah jauh atas anak putih mah nungalo ja awo Tuhan
arion marparbue matutui songon parbue ni tang yang muna terlumo bima nyo di anak namion ana hinirim ni rohan ila sida las ni rohan sida tok per namang iut diakka silas ni rohan aning pasaton ni matari bata sai na jalon na matongan ni songoni masa ni hatanami moleate gudang madia muna molotung songon na pagudak ku benungan upat satami tikis tua muna dia haron namion ami pimangido ma tua muna alana ami nungan horong ni simotoni boru narok nungan songoni ma gala-gala sitelu pinate gulu merdagul dagul tu ngamat tadi bat tu songoni penungan nong namasa dihita saluna tu ngamat tadi batama nama ngapulap or tu mar pasahatan naka hu sombani umumnya ada nami payun nami tu hasahatan do studio beda mang ma hasahatan do studio. Satu mata nomor 2 di bata terlumowi di patikiano di pandakko di mata ni areon jupang matikina dihamu pinok parri raja ni bang burunami terlumowi pinok parri bere namion di budan ni ari nanon natinggalon ni yang bere namion asanakko ma pasu-pasu ni Tuhan binit tani tangyang nami daw makan asamara ala dos matahi muna tok budin ni ari pinok parri na tutuon anggia ma saunah tani nama tua ma tua waramu ape ma itu si majujungmu imakata nauli kata dengan ata pasu ata gabe nabi nasa ni akau ni hula saluhna asa jupang mahatai nama tua nama dok aik merbulak-bulak menei bulak-bulak nei di batu atau tahu ata pasu ata nauli nabi nasa ni saluhna kana marlong ni roha lumoy mangka tulang muna hula muna ulak sa hula na boso apa muna me tong martabu matutu sahar banget din adalah tuhuta balat adalah tujabu kata pasu ata gabe nak pinasa salu nak kan nomor roha hula muna tong ma pihau martongan ija matutu sa tutu main nadur kyoto main nalote kata pasu ata nauli hata gabe saunang buba unang ma mosi matutu sa man nasul tu sa matuotean ngasabe salu na ata gabe hata pasu tuhamu pinoparri lain namion sok suong ni masalu na dalam keluarga yang burnami sahak meta gabian sahak meta tupar horasan sidok bodi mahami amang guru atas soni ma atau pangapus yak kami malihat ma pinasa atau burnam mau lihat tema tulang adora suapuha Hulan hata mulai digorong kebutur pasatami alai mangido ami tu ketulang nai dulu nami asa mamosa mi mo kamu di bagas tangyang tangnya mangul tu pon di Tuhan asa dapot musya akka silas diroha dapo akka persaulian dihami akka beremuna akka popuna tu nenero so ni ma dokonon hata pangapuan saluhut maka tangyang munai tulang tangyang munai hula-hula tujuluanon seunang matutu unang mose mau liade pasata itu hula-hula satu matuk tu ata perdeng base asa tarabul hami salu na pargeleng umuna tarlumobi geleng di palay abang namion asa tu hari namang sudiyak kapuda munay asa gabe di suatu Tuhani gabe makrolas ngeroha dihita salu datong dia kata pasu-pasu na pinasa munay raja nami hata ni nama tuay nama dok harbangan dalatu tabalatu dalatu jabu hata nauli hata na dengan na pinasa muna huwap po hami may takas martonga di jabu sa solo sa tupotean nung abe tutu takas ata pasu-pasu na pinasa muna marhite tetang yang muna di hami pergelo muna sahak may tatu pangkabian sahak matu parhorasa gabe jala horas jalo matulang hasatan nay asa ubang ido hami ima tu pagulan di huria padena itu asuto siat termatio do yang kuasatan bedang masjid tu ilas badung matu hasatan
Saturian napuna mobil kijang na di Jolon tolong majo digeser alam bulan nung ngajono sunga Oh, kabe Saboy sa atos. kabe mang opa. Ay basa do Tuhani diukapno harbani Horas. ngaboy jida Jadi keluarga yang boleh jaman. Laos na dehoma. Na Audo haheheon dohor hangoluan ninna Tuhan Yesus namangulu do ganug na porsia diaw adik pe mati iban jarang mati pe iban naro di saliling na martang yang mahita ale Tuhan di bata manami na di banwa gijang nung adilihok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus tu hamatiani alani dosa nami jalan di panguluhodo ibana asa dapotan hati kurang dohot hanguluan hami asimaroham di hami saya jari jalapu lima hami asa unang madili hami ala naung di jauho dongan namion patoguma haporsiaon nami jala pabenge ma rohanami makirim di hanguluan sugut asa unang mangadungi hami songon si pilibigu naso marpakirimoni saitaitima rohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namarsigatung tuhodo hami saha rodi hasusudani bohal nami amin marede mahita Laos na dehoma. Di
sian di bata mata dohot sian Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Hatan di bata di hita di dikion laho paduguhon hapor siauta huenetami ma sian surat ni apostol Paulus tuhurian narung di Korin na parjulu bitu 10 songonon maridok asa tolu do nahot ima hapor siaw pakirimon dohot haholong alai haholong do naubalgay ido sahat na hurin itu hata swaksoni ng keluarga na tininggal hon ni damangon toktong do marningot tita jala di paingot di bata dangadong nahot di Bortibio patan na mataon mangulu molo dang ikon mamulus hamatian iba ala niyaha ala marhiti hamatian ido dalan lau pajupang dohot di bata alan itu sa pangalosyotay ikut jumuro hita mamulus hamatian baru biasa buhi kita pajupang dohot di mata jadi paingot apostol Paulus totong tuhita molotung pe adong nahot holat tulu tu imahapor siyaw pakirimon dohot holong posdorohanami tutu nung ngabe diajar hodda mangon terkhusus tuhamu keluarga besar taringot tuak kanadinggan tarlumobi taringot tuha persiaw jala marhite permuluan niamat taupe bui do tahati dakon songotia do ha persiaw na tutu alani unang gabe lamdo keluargaon molotumpe ikon di jauh de bata damang natahulingon tu siamun na alai lam di pajono keluarga ma tu de bata ai ido hapor siaw na mangul molo toktong adong pakirimon jalan molo adong do pakirimon di tonga-tonga ni keluarga tentu marparbuiholong lui alani iko boydo masih haholongan keluarga natinadikon ni damangon asabu itu tu marsangap keluar ni debata marhidi parmuluan keluarga besar oputbal sidalahi alani di parko gede bata mahamu saluhutna di pasu-pasu saluhut akasakap dan yang sinakapan nadinggan nanaing di patupa tujuan niareon amin martangiak kita wale Jehovah de bata amanami amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu si paluan pada miok kami dohot de bata toktong dope matok mulyate hami tuadupa muda badiyeh ala hodo mangajar hot Tuhan mele Tuhan morotung pero akar sakni roha si taono dohot akalan na asing na mabayan daktabu pakilan nami alikoboy do hami marlas ni roha tong mamuji pasangapun buar mo na bali ala huwa porsiay hami hodo na Tuhan na mga turkon sa luhut parmuluan na porsiya di beni Tuhan takkaso di botoho di tikion ngayong utarong kami madamang nangolong ihamyom tuinganan parsatok kinani asirohan pargugoy sa luhut keluarga na tininggalhon na jala toktong togu-togu pardalan ng ulo ni keluarga yan Tuhan asa marsihot na sida mardala di dalan hasonangan ni roham sa sonipe di ulaon di namanaruhon bakin yaman namyon tuinganan parsatok kinani asiroham patulus maali Tuhan
Hobar tulo mengiruham. Mangasahon keluarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi akan itu. Amin. Allahumma Pasu-pasu jara deramoti Tuhan de batama ho lau ruar dohot lau bongot olak nion ro disaliling nililingna. Amin. Ditutup mabata. ditutup mabata. Perjalanan bersada-sada laos tilang langit doa tarlun-lun manete kiru kidaina desian mata maningot laka kidaina laso maruju partu dosan
Oke, kamu nggak? Homba. Sonang mamodom, hona martuai, namaradian sianulaoni, nani ulamu dihajol maun jalana mangi huto tusurgo naung niya pusan do ilumi sian matamu di batu hatai tangis na jolo mangusung boni las dorohamu nuang manggotil Martang yang mahita Ali tuhat di bata amanami na di bano gijang Hodo di bata na punahami Rodi sude ngulunami Sailehon ma hiras ni roha di hami Asa marlas ni roha kami Paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Sahat utangamu ma Tod dinami Dohot daging nami Asa unang dilu kami Di ujung ni ajal nami Sailehon ma Tod dimi Managuluhu kami Asa di ramoti Hami molo hubolus hami Mura linggoman ni kamatiani Asi maroham Sa ipamasuk na hami Sogo Tu hasonangan Nasun tinggani Amin Ale bungitan silalahi Siatano do parmula ni dagingmu Ikon mulak jolo gabetano Alai tuhat di mata Nama nupaho Doho Tuhan Yesus Kristus Nama kukopo Doho tod di parbadia Nama jauh hurienai Tuhan nguluan na sora sudah Ima mengaramuti ho Pai maro Ari parpudi Ari haheheon na balgay Takas do huboto Na mangulo do si Panguluaw Jala ibana Parpudi jongjong di atas ni ormo Jala iya malake hulik-hulikon Jala malua au siyan dagikon Au sadiri ma tutu Marnida ibana Gabe hatuaw Marid di mahita Marid di mahita do musi pamatakon Laos tete oma do musi pamatakon Siya
Nasakma tu keluarga mandabutano. Selamat jalan Matullah. Selamat jalan pulang. Udah. Selamat jalan pulang itu. Selamat jalan pulang. Selamat tinggal sini. Ate buat tamat peribatan perlindungan basai alani asilu olong ni rohana jadi di tahay pasan sa politikyon lima sian ari nong salpu lima dinalaw ama namyon kadap tuhani sa ro pinganan na perpudyon lima nga na inani kuliati na dilukop kami to hamu amang inang pangulong lihuria diha burjumu ni amang lang tarbalos kami palatang yang mana wadi pasat kami tutuhan ang giap na di tabbetuan di kokituan dihamu pasu-pasunay direk dihamu bisuk langsung itu di perbadianay asabo do pe boy to biyon muna kadal manalilu dia betu jalan nasik tong manghitut tuhani song ni dihamu na tutuan nami na panggali mulai gudang mamang dia berjum munay dang boy tarpalasok kami tang yang ma nabi di pasat kami tuhan ang giap na tujuan naro direk dihamu na orang lah sinur pinamuna gabi na nilang una so ini mah kata gua sih sian payune itu malapit Ali amanami nadi bajal gijang sai pinarbali amawarmu sai Roma harajaulmu sai saud malomon nirham di banwa tungaon songon nadi banwa gijang leon lato amis leon amul bari siapali sesa matsanami songon bari sanami idosa didongan namar dosa undang kami diujuk kebangunan baru memahami senalago ayo punah harajaun doh aku roh dasa apun saling dililingna amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani debata ama dohot parsaurat tot di parbadia ma namadongani hamu saluhutna